Berita pun enggau Sarawak dia tu udah mandang ke diri jadi siti kandang menua ti mansang betuai ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah, tajak empai seriris ngau menua ti mansang baka Singapura, Jepun Kuala Lumpur, Pulau Pinang enggau Korea Selatan, tang Sarawak nyenggala benung nuju baka menua ke disebutnya dengan strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Ciri-ciri utama kemajuan Sarawak merangkumi ekonomi dan pendapatan tinggi. Pertumbuhan ekonomi selain daripada sumber minyak dan gas, Sarawak memberi fokus kepada sektor baru seperti tenaga hijau, ekonomi digital dan industri berteknologi tinggi. Pendapatan per kapita sasaran adalah untuk meningkatkan pendapatan per kapita penduduk supaya setanding dengan negara berpendapatan tinggi yang akan meningkatkan taraf hidup rakyat secara keseluruhan. Ku iya bak pesan khas hari 3 Serimbai Nyambut Hari Christmas 2025 engau tahun baru 2026 ia madah Sarawak mandang ke pemansang bak sains engau teknologi serta kuasa ulih dikena baru lalu pengeransing dia tu dekat nempak Sarawak jadi bateri ASEAN dengan ekspor kuasa gadung ngagai menua sepia. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi madah pengawal ngagak Padang Bilun Antarabangsa baru buat Tanjung Embang Semarahan gau penyangkai kapal Tasik Dalam di Kuching dekat nyungkap pemansang ekonomi lalu nempak Sarawak jadi hub serantau untuk dagang enggau logistik. Bak perkara wang kok ia nerang atur belanja ti nyulut ari Perintah Sarawak mandang ke pemujur atur kredit ti mana ke ala agensi ngatur kredit perkara wang Malaysia RAM Ratings enggau MARC Ratings konsisten mandang ke pengawal ngaku sab berdaulat Sarawak bak tikas 3A enggau prospek entap. Penerapan tinggi ini disokong oleh kedudukan fiskal yang kukuh. Sarawak dijangka mempunyai rizab tunai yang besar berjumlah ringgit Malaysia 26.9 bilion pada akhir tahun 2023. Nyalai ko ya kerjasama rat rakyat enggau Perintah Sarawak jadi kunci pemansang enggau pengentap Sarawak.